Neb kuj tuaj. Tas li na. Hauv na, hauv na, hauv na, hauv pom xyoob hauv na. Miv nyob hauv, zoo koj ua ntej. Hauv koj na, zoo os. Xyoob nciaj kawg yom, tsis muaj cov ncau ceg. Tsis muaj ntsuj kuam lauj. Dab tsi no? Koj tuaj nyob dab tsi koj? Koj niam, tuaj saib saib puas muaj cov xyoob ncau ceg ob nkhib es muab nrig kom txhob mob mob, tej thaum kuv ho mob mob los thiaj tau muab txheem rau saud kom thiaj mus tau kev na. Kav tsij tawm los. Koj tuaj nrhiav xyoob dab tsi na, xyoob tsis muaj ob nkhib na. Kuv paub koj lub xwb ntas os. Koj yeej tuaj tham xov tooj nkaus xwb os. Tij niam tau tham na, nej xov tooj no nkees tham los? Txhob dag dag. Ua cas koj dag kuv mus ib sim neej li xwb na? Cas kuv mob mob ko taw koj tsis nrhiav xyoob kuv nrig lawm? Tuaj, nrhiav xyoob nrig. Ua cas kuv tsaj ntswm tawg tag koj tsis txoom tas kuv thiab? Koj li mas tsis tiag paub li. Miv los, neeb tiv xwb os. Ua cas no txiv? Tsis ua cas tub. Muaj tsi, koj txiv ces mus tham xov tooj nram hauv paus xyoob xwb. Yog koj tsis tau tham kiag. Tus tsis tau kev thiab li.